Hnub no kuv coj mej lug peb lug kawm Vaajtswv txuj lug. Zaj kws hnub no peb yuav kawm muaj lub ntsab has tas tawm tsam tau noj thiaj li tuag, hais li no. Ok, ok, muab tso puv screen rau sawv daws saib, sawv daws thiaj to taub hais tias yog vim li cas tawm tsam tau noj thiaj li tuag hais no na. Qhov no mas yog vim li cas ho hais li no? Kuv xaav qha rau mej sawv daws paub. Ntawm nuav kuv yog a cas Tsawg Vaag na. Es kuv xaav qha rau mej has tas yog vim li cas yuav tawm lub hauv lug los yog lub topic has tas tawm tsam tau noj thiaj li tuag, yog vim li cas? Hnub no kuv qha ib qho lug pov thawj rau mej sawv daws paub li ntawm no has tas thaum ub na, thaum ub peb tseem kawm Vaajtswv txuj lug, kuv yog xib fwb Tsawg Vaag. Thaum peb kawm Vaaj Lug Kub ntawm kuv tus xib fwb coj kuv lug ntseeg Vaajtswv, mas chiv thawj peb tuaj kawm Vaaj Lug Kub ua ke mas peb tuaj muaj plaub tsib caug leej li os. Peb tuaj kawm ces tuaj ces coob coob heev li. Ces tuaj kawm Vaaj Lug Kub, kawm hab kawm, kawm hab kawm, ntev hab ntev, ntev hab ntev moog. Ces cov Vaaj Lug Kub kws peb kawm hov ntawd txawm rub tau kuv lub sab heev li lawm. Ces pab kuv li ces kuv mas, kuv mloog mas peb yim kawm Vaaj Lug Kub mas ua rau kuv yim luj hlub, yim kawm yim luj hlub, yim kawm yim luj hlub, yim kawm yim luj hlub mas kuv lub sab quas zug, sab quas zug, sab quas zug, sab quas zug puag saum ub li ntawd na. Mas kuv dlhau lug ib tug na, tuab neeg kws zoo li tus monster los yog tus giant, tus nyab nyaim, vas xab na, nyab nyaim tus neeg. Mas kuv zoo li ib tug giant luj luj heev li lawm, rau qhov cov Vaaj Lug Kub ho nyob ntau ntau huv kuv lub sab na. Ces kuv hnov Vaajtswv lub hwj chim luj li luj luj li luj nrug kuv li lawm. Tab sis cov kws nrug peb kawm hov mas thaum peb pib kawm mas muaj li plaub tsib caug leej na. Tab sis mas yog vim rau qhov peb kawm kawm Vaaj Lug Kub ua ke ces peb lub tshawj qub na, peb lub tshawj qub kws peb ib txwm ntseeg peb ib txwm nyob ntawd na, puab muab puab cov quas puj tub se, tej tub ntxhais hluas kws tuaj kawm hov tshev, puab muab ntaus, muab tsim txom, kaw qhov rooj tsis pub lug tsev li ub li nuav. Ces ua ces cov tuab neeg txawm ntshai hab ib txha mas yog ntshai na. Ces puab ca tsis tuaj kawm Vaaj Lug Kub zuj zus, tsis tuaj zuj zus, tsis tuaj zuj zus ces dluj lawm. Ho muaj ib txha ces puab kawm npaum cas los zoo li puab tsis to taub ces ua ces puab tas moog nyob mas xiam ves las hwv, rau qhov peb kawm Vaaj Lug Kub mas tsis zoo li naj nub no peb muaj tshawj no os. Es peb tuaj ces ua kawg kag lais kas raws agenda raws laj, peb tus lais kas ces txawm moog in order li ntawd, tsis yog li ntawd na. Tuaj mas tuaj txug mas sawv daws tuaj nyob, koj xaav haus dlej, koj xaav noj dab tsi, koj xaav ua dab tsi los koj tuaj nyob, koj tuaj nyeem Vaaj Lug Kub, koj hu nkauj, tuaj nyob xiam lub ves las ntev ntev li ntawd na. Ces ntev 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 mus ces mam li xib fwb los ib yam nkaus hov hab ces nws tsis pib qha li hab ces pheej ua li ntawd ces tuab neeg pheej tuaj nyob li ntawd ces thaum qha ces twb yog lig tsawv lawm nws mam li qha Vaaj Lug Kub no na. Ces thaum qha Vaaj Lug Kub lauj no ces suav dlawg kawm tag tag rau sab kawm heev li no na. Ces cov tuab neeg kws puab tuaj hov ces puab txawm tuaj puab taug tsis taug. Puab taug tsis taug vim rau qhov tas cas tuaj kawm Vaaj Lug Kub es tuaj nyob dlawb tsis muaj qab tsis muaj hau tsis muaj sij hawm, tsis muaj ua ib yam dab tsi tseem ceeb li no ces luag cov tuab neeg kws luag tas luag tsis tsim txaj muaj muaj nqis luag lub sij hawm, muaj muaj kuab hab luag ua hauj lwm mas yog time is money, time is job, ces yog li no ces puab lub time hov very important no ces puab txawm tsis tshua tuaj tsis tshua tuaj tsis tshua tuaj lawm no. Ces txhaj li tsawg tsawg ces thaum peb tshuav muaj li 10 tawm leej lawm xwb lauj. Yog ces peb pheej kawm li ho mus pheej kawm li ho mus ces ua mus ua tuaj ces 10 tawm leej ho tsis tuaj li hab lauj. Ces tshuav kuv tus aiv nam hab xib fwb hab nam xib fwb puab peb plaub leeg lawm xwb lauj. Ces peb kawm heev kawm heev kawm heev kawm heev Vaj Lug Kub. Kuv hais no rau mej na, mej yog tuab neeg tsis tsim txaj, mej yog tuab neeg tseem tseem ceeb, mej muaj muaj nqes hab mej tsav tsav hwj chim, mej muaj muaj tuab neeg saib mej rau nqe, ces mej luag txawm tsis saib los mej saib mej ces zoo li mej tsis tsim txaj, ces mej tsis xav mus xiam vis las rau lub caij tuaj kawm Vaj Lug Kub, tuaj nrhav Vajtswv, tuaj tshwj, tsis muaj qab hau rau mej, ces mej ua zuj zus ua zuj zus li no ces mej lub sab tsis tuaj ces mej tag tag, mej tsis tau txais Vajtswv, hab mej kawm mus tshwj tsis tau dab tsi ua mej tug, xiam mej lub life, mej lub life, mej lub time ua tug Khwv Xtias mus txug hnub mej tag mej lub sim neej. Ces mej tsis muaj ib hnub muaj kev cog lug tuav teg nrug Tswv Yexus hlo has tas, from today kuv yuav nrug koj moog. Tswv Yexus yuav tas hnub no moog kuv yuav tsis tso koj tseg rau lub nplaj teb no li hab. Thaum mej mus txug qhov no lawm ces mej txhaj nyob ruaj nrug Vajtswv. Nws zoo li no. Ces txhua zag kws peb tuaj tshwj los peb tuaj ua ib yam dab tsi yog tas pheej xiam vis las pheej tuaj nyob ntev nyob ntau no ces kuv pheej paub paub sab rua mej cov tuab neeg kws tsav tsav hwj chim ko tas mej yuav nyob tsis ntev, rau qhov mej saib mej muaj muaj nqe ces that's why mej lug ua ntseeg Vajtswv txug tav no los mej tsis tau ib yam dab tsi li. Every church, every qhab nab li na, rau qhov tas Vajtswv lub sij hawm mas ua kom koj muab koj lub sij hawm saib tsis muaj nqe kag li, mas koj txhaj pum Vajtswv lub sij hawm muaj nqe, mas koj txhaj li tau Vajtswv. Mas God only waste your time, okay? Vajtswv mas waste koj lub time xwb na. Tab sis after koj nyob dlhau es koj swm qhov waste koj lub time lawm na, koj xiam koj lub vis las rau txuj kev mus tshwj mus nyob mloog Vaj Lug Kub los xib fwb qha hov lawm, es koj ca li swm koj ua li hov lawm no ces qhov tseeb pib tawm tuaj lawm. Rau qhov Vajtswv yuav rub koj tag tag kom koj lug tau nrug Vajtswv sib raug zoo na. Ces thaum hov ces Vajtswv pib rub koj rub koj rub koj lauj, ces thaum ntawd ces koj ca li lug ua ze Vajtswv tag tag li os. Ces thaum hov koj lub sab mam caj koj mam tsis tuag, koj tus kheej mam caj tsis tuag, koj mam taab cai kawm Vajtswv txuj lug lawm. Ntiam mej to taub peb lub hauv paus kws tog nim no muaj a cas txawj vaag lug nyob li nuav es tsis muaj leej twg li na. Tuab neeg txais ntsuj plig nyob huv qab ntuj nuav hu ua Hmoob no tsis muaj leej twg li, tsuas muaj a cas txawj vaag tuab leeg lug dlim lug txug qhov nuav xwb no na. Kuv tus aiv nam na a cas txawj vaag los twb tsis yog kuv tus xib fwb thov Vajtswv rau nws tau Vajtswv txuj ntsuj plig lawm, kom mej to taub lawm. Xib fwb qhov ntawd mas focus kom tau ib tug tuab neeg yuav lug leg Vajtswv lub luag num tag tag tseeb tseeb rau huv in the midst, huv nruab nraab, huv cov Hmoob no na. Xib fwb lub goal kws Vajtswv muab rau xib fwb yog li ntawd nkaus xwb na. Rau qhov tus xib fwb hov nws nrug peb cov Hmoob lawb dlaab Christian no lug nyob ntev ntev xyoo ces nws pum tas suav dlawg yog kev moog tshawj hab cov thawj coj hab xib fwb puab mas ua lub nam caij tsis muaj ib qho qab hau rau Vajtswv li na, mas yeej moog tsis tshab qhov kws tawv tawv es thaiv suav dlawg txuj hauv kev moog tsis tshab penetrate tsis tau rau huv, yeej moog tsis txug Vajtswv li. Ces no ces tus xib fwb hov nws txawm muaj qhov fire kws tas yuav tsum hu ua cov Hmoob no mas yog zoo li nuav xwb mas qab teb qaum teb zoo tuab yam nkaus xwb. Yog tsis muaj ib tug tuab neeg kws yug kag huv Vajtswv tug ntsuj plig muaj Vajtswv lub sab moog cob moog qha mas puab yeej tsis tau, puab yuav nyob li hov taag txhab naj qhov puas xyoo tsis muaj ib hnub tuag tag li los yeej tsis muaj ib tug paub Vajtswv li. Mas xib fwb lub goal yog lub nuav. Ces xib fwb qha li hov ces xib fwb has rau kuv has tas kuv muaj ib tug mas yog koj tsis raab cai koj tsis npaj sab kawm tag tag mas yuav muaj ib tug Hmoob yuav lug ua lawm no. Yuav muaj ib tug Hmoob yuav lug ua lawm, mas kuv twb cob qha tus hov lug tau muaj ib xyoos ntau no lawm mas tus hov yuav lug ua mas yuav lug coj tag nrho mej cov Hmoob ntseeg Vajtswv qhov tseeb tseeb na no na. Ces kuv txawm tas, o, yog li mas kuv tsis rau sab ntshe kuv zov tsis yeej tus xib fwb hov pob, tus Hmoob hov pob no na. Ces kawm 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 Vaj Lug Kub moog ces, o, I don't know, hnub no xyov puas yuav tham mus txug nqe Vaj Lug Kub no hab na, tab sis mas pas yog no rau mej kom mej to taub tso yom. Ces thaum lub caij ntawd ces kuv tas, o, yog li no mas koj puas qha rau tus Hmoob kws koj yuav qha kom lug ua tau xib fwb, yuav lug coj tau Hmoob es kom Hmoob dlim txuj nom kev ua li Hmoob ua si ntawd no na. Ces nws tas, lub caij no mas kuv tsis tau qha, Vajtswv tsis tau pub qha, hnub twg Vajtswv pub qha mas kuv muaj yuav qha koj no na. Ces kuv tsis paub lawm lauj, ces cas kuv kawm tag tag xwb lauj, ces kuv rub rub sab kawm ces thaum kuv kawm tau es kuv paub tag hab kuv hab kuv tus xib fwb mas sib caum yuav luag cuag li na, mej paub, yuav luag sib cuag, kuv yuav luag npaum nws, yuav luag npaum nws li na. Tab sis tsuas yog kuv tsis paub sab ntsuj plig npaum nws. Kuv Vaj Lug Kub hab lub ntsab tseeb hab qhov tseeb hauv Bible mas hab lub sab muas mos kws yaj pes hlo li tej aij mas kuv tau qhov hov lawm, tab sis tshuav qhov kws tas kuv tsis paub sab ntsuj plig npaum nws no na. Qhov paub sab ntsuj plig npaum nws mas nws zoo li nuav, qhov kuv tas kuv tsis paub npaum nws. Nws tau saib ib tug tuab neeg mas nws saib ntev ntev li nuav mas saib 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 ib chim mas nws cia li ncaj nraim mus has rau tus tuab neeg tas, koj qhov nag hmo koj ua dlhau na. Has nuav rau tus tuab neeg xwb os. Ces nws mam li quaj pes dlhev ces thov Vajtswv zaam lub txim no ces yog li cas no ces nws thov Vajtswv rau tas, ces tus mam qha tas nag hmo nws muab nws tus poj niam ntaus yuav tuag li no. Xib fwb tsis paub, xib fwb yog niag Amelikas na. Tab sis nws saib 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 ces cia li rub rooj mus zaum ces tias, what you have done yesterday is too hard, it's over what God want no ntag. Ces nws cia li thov Vajtswv quaj lawm xwb. Ces tom qab nws quaj tag hab thov Vajtswv tag ces peb mam xwb tas yog dab tsi nag hmo no ces nag hmo nws muab nws poj niam ntaus sab sab kawg li no. Nws yog li ntawd ces qhov nws saib koj hab nws tuav koj tes mas nws paub koj kawg li os. Tus xib fwb, kuv tus xib fwb na, nws tuav kawg koj tes mas koj hais ib yam dab tsi rau nws mas koj has tag nrho mas nws teb koj qhov tseeb tseeb kws behind koj cov kev xaav hov rau koj lawm no. Nws tsis teb answer direct koj qhov question kws koj muaj, tab sis nws teb behind qhov kws koj muab hiding behind koj lawm. Vaj Lug Kub has tas the weapon of the spiritual warfare mas is not carnal no na. Nws zoo ntawd na, mas nws fight qhov stronghold kws enemy muab zais ca xwb no na. Mas nws ua lub neej li hov mas kuv ntshai nws hab kuv ntshai kuv tus xib fwb mas pum dlhev xwb mas kuv twb thov nws zam txim lawm. Xyov kuv txhum tsis txhum los kuv twb thov nws zam txim lawm no na. Tiam sis has txug kev paub Vaj Lug Kub hab paub to taub txhua yam mas kuv paub ib yam li nws li los yog li na. Rau qhov koj nyeem tag koj to taub li cas ces hmo ntawd mus qha Vaj Lug Kub nws qha qe ntawd ces nws txhais yog kag cov koj txhais no na, mej paub no. Nws yog zoo li ntawd na. Mas mej cov tuab neeg kws tsis has mej lawm, kuv cov tub, kuv cov nyab, kuv cov vauv, kuv cov xeeb ntxwv, a cas tsev neeg tuab yam, mej cov tuaj hu church no tuab yam, mej cov kws saib TV saib YouTube no tuab yam, mej yuav ua kawg mej lub tswv yim los mej pheej tsis tau ntsuj plig. Rau qhov mej tsaav hwj chim mej nyob dleb Vaajtswv lub hwj chim heev. Mej saib mej roo nqe hab mej txawj hab mej ntse hab mej paub heev li no ces mej ua ua tas no mej khaub hlab tag los tsis tau li. Ok, ces Vaajtswv mas Vaajtswv muaj nqes rau mej kuas Vaajtswv twb txu lub hwj chim lug qha mej kuas mej cov nyuag kawm xwb los mej tseem kom nwg them nqe rau mej tag mej mam kawm hab no na. Mej paub los? Rau qhov kuv mus qha cov Hmoob Thaib teb na, cov Hmoob Suav, cov Hmoob Nplog mas lawv tias, ua koj tuaj qhia Vaajtswv rau peb mas peb xav mus koj lub church, xav mus qhov no, koj pab them nqi rau ntiav Thaib, ntiav Phub Thawj, ntiav lwm haiv neeg mus ua peb cov teb no es peb thiaj tau tuaj kawm no na. Mas ua peb tuaj kawm lawm mas tsis muaj leej twg yuav zaub yuav mov mas koj tsum yuav peb ib leeg ib hnab txhuv thiab mas peb tau noj lawm mas peb nyob dawb mas peb thiaj mus kawm no. Ua kuv koj xa ib qho nyiaj tuaj pab peb cov tub kawm ntawv kom lawv mus kawm ntawv nram nroog lawv tsis txhob tshaib plab txhob txom nyem ces peb thiaj rau siab tuaj nrog nej kawm. Dab li dab, dab li dab, lub ntiaj teb no nrhiav reason rau koj. Ces yog phem npaum ntawd ces koj tau noj tag koj yuav tsum tuag. Ok, hnub no kuv has cov no rau mej ib tsoom kwv tij, mas kev kawm Vaj Lug Kub yuav kawm kom tau Vaajtswv mas waste koj lub time tag tag es tsis thim rov qab mas koj mam tau xwb na. Cov thwj tim nrug Tswv Yexus mas puab waste puab lub time tag, puab lub neej ho mus txug mas Yexus twb tuag tag sawv rov lug los puab yeej tsis tau dab tsi hlo li. Tab sis puab tsi quit qhov kws tas nyob ua ib group es pheej has tas Yexus cov disciple no, Yexus kom moog nraag Yeluxalees, muaj tej tug xav tas peb moog nraag taag ces tsum lawm, taag hauj lwm lawm, Yexus twb lawm hab, Yexus tuag ces taag peb leej lawm no. Ces thov yuav xaav ua dab tsi los yuav ntaus ntses los yuav moog ua luam dab tsi, peb mam rov qab moog peb lub neej pib dlua no. Rua qhov lub nplaj teb no lub circle yeej ua neej zoo li ntawd na, mej paub los? Yog li no ces puab xav tas ntshe moog tog nraag Yeluxalees taag ces dlhau ntawd ces nyaj tsi muaj dab tsi ua lawm, rua qhov Yexus los Yexus moog tab meeg saum ntuj rua peb saib hos, tuag los tuag tab meeg hos, cov tuab neeg los tsiv taag hos, cov kws peb ib txwm paub los pawv taag lawm hos, cov no ces tshuav cov kws tas tseem sib hu tau es tuaj koom nrug Yexus lawm xwb ces thaum nraag Yexus tseem lawm hab moog nraag lug taag hab ces peb say goodbye taag nrag suav dlawg sib ncaim xwb ces taag lawm. Ces puab txhad li moog nraag ua taag moog kom txug nraag Yeluxalees os. Tab sis Vajtswv lub hwj chim mas thaum lub caij puab moog txug nraag, Vajtswv tug ntsuj plig lug kag lawm mas hloov puab tej sab tej ntsws mas puab tsi muaj ib tug moog tsev li. Qhov puab xav mas tsi muaj ib tug moog tsev li, mas koj los koj qha, kuv los kuv qha, koj nkaug teg kuv nkaug taw, koj rua ncauj kuv rua u mas nthe koj lub suab luj kuv lub suab soob, koj lub suab laug kuv lub suab pes nrab mas nthe kawg nkaus mas lub nroog ho ua zug taag mas ceeb suav dlawg ntshai txag ib ce txag taag mas lug ntseeg Vajtswv npej lub sab txag quas zag es ib hnub nkawd 3000 leej kag. Ces hnub ntawd lawm tom ntej ces lub ntuj nteev lub teb nphau ces lub nplaj teb yog kaav lug ntawm Vajtswv Yexus tug kws puab muab tua lawm xwb na. Hnub no kuv qha qhov no rau mej has tas tawm tsam tau noj thiaj li tuag na lawm. Kuv cov Vaj Lug Kub no, kuv qha YouTube mas mej yuav tsum paub os. Mej yuav ruam mas mej tsi saib li na, has tag tag lug li os. Cov foolish people no tsi yog ruam tab sis lus Askiv tas foolish no na, ຄົນໂງ່ ຄົນຈະ ຄົນບໍ່ສະຫຼາດ ບໍ່ມີຫຼັກທີ່ຫຼັກການປະຈຳໃຈ ບໍ່ມີລະບອບ nws tsis muaj ວັດຖຸປະສົງ dab tsi nyob hauv nws lub sab lub ntsws mas nws mloog zoj zoo li tsis pab, nws tsis muaj nuj nqis rau nws, nws lawj lo tseg nws tsis kawm lawm. Tab sis kuv zoo zoo sab tas muaj ob peb puas leej, plaub tsib puas leej, ib ob puas leej, 20 30 leej xwb los kuv paub tas cov hov yog cov tseem ceeb lawm no na. That's why kuv lub sab tsis tsaug muag li no. Rau qhov kuv cov lav kas qha mas yog lav kas tag tag nyob mus ib sim neej. Yog lav kas yuav muab koj cog rau huv Tswv Yexus, kom koj luj hlub tuaj nrhau caag rau huv Tswv Yexus, es koj mam dlhau lug ua ib tug nyav nyaij ສຳລັບອົງພະຜູ້ເປັນເຈົ້າ, ok, ua ib tug giant rau Vajtswv, es mam qha Vajtswv txuj moo zoo. Kuv cov lug qha mas yog los ho kuv txhaj muaj zug muaj sab ua luaj no. Hab kuv cov lug nuav yog muaj lug hu ua dab tsi, theological na, nws muaj cov theology ntawd nyob rau huv na. Ces cov lug qeb tuab neeg has lug li kuv no ces yog neeg hlwb order, neeg to taub ຫຼັກການ ຜູ້ນຳ paub ແຜນການ ຕັ້ງເປັນຂັ້ນເປັນຕອນ ລະດັບ in order moog no ces cov hov txhaj le mloog no. Ho cov kws mloog los los vab vab npoj xev npoj plaus Valentine hab Christmas Day hab nam hnub los txiv hnub los dab tsi dab tsi no mas cov hov mas yog me nyuam sib faib koj noom noj ua si xwb. Tiam sis qhov yuav cog lug rau Tswv Yexus tag tag mas yog nkag a cas Txawj Vaj tus lav kas no na. Mej puas to taub mas? Kuv pav li cas yog cas kuv hais cov lug no rau mej. Muaj ib hnub kuv tsaav tsheb, kuv thov thov Vajtswv. Kuv thov Vajtswv mas tsis yog thov li mej tas, o Vajtswv, o Vajtswv, o leej txiv tus nyob saum ntuj, o thov koj pab qhov no, o thov koj pab qhov no. Kuv tsis thov li nej thov na. Kuv sim me me rau nej saib qhov kuv thov Vajtswv. Hallelujah. Hiab ba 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 lo sa ko te ti tro ba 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 lo sa ka ta tro mo sia ka tia mo tre hu li ku ta ta ra mo bo le sa ba ko le sa ta ta la bo ta ko ta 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 khi lu sa ta tro mo bo le sa ka si. Kuv cov lus thov Vajtswv cov no, kuv nyuam qhuav hais no yog kuv hais ntxiv ces Vajtswv qhia ib qho lawm. Yog kuv hais tshaj zog qhov no ces Vajtswv qhia ib yam tshiab lawm no na. Ces yog kuv hais no txhob hais tshaj, Yog kuv hais ntev zog ces Vajtswv tus ntsuj plig nkag loo los qhia kiag qhov tshiab no. Mas nej cov tsis txawj ntsuj plig hais lus txawv txawv mas nej txhob thab tias nej paub, txhob thab na hais tias nej yuav paub Vajtswv na. Rau qhov Vajtswv nij koj thiab Vajtswv tuav tes tuav lauj thiaj sib thab tau na. Ok, lub ntsiab yog qhov no na. Ces hnub kuv thov Vajtswv ces hais cov lus ntawd ntag, ces Vajtswv qhia kiag hauv cov lus, kuv cov lus ntawd kuv hais kuv paub os, nej tsis paub xwb na. Ces Vajtswv teb kawg kuv cov lus ntawd na. Thaum Yexus nyob huv Kaphenaum no na, mas cov thawj coj Falixais tuaj tawm tsam Tswv Yexus, mas has tas, yog koj ua tau txhua yam lawm, koj sim ua tej yam txuj ci luj tshaj no kom peb ntseeg koj kag tso. Qhov koj yuav ua mas yog koj ua le kws seb koj puas ua tau npaum peb tug Mauxes na. Peb tug Mauxes mas nws thov Vajtswv mas nws muab tau mov saum ntuj lug yug peb cov ma nas ntawd na. Thaum lug txug nqe Vaj Lug Kub nuav, has le nuav lug txug nqe Vaj Lug Kub nuav na, kuv has yog nuav yog huv txuj kev thov xwb os, tsis yog lug tuav Vaj Lug Kub, tab sis cov lug huv Vaj Lug Kub qhov nuav na. Ces Tswv Yexus teb has tas, tsis yog Mauxes muab rau mej noj, mej yuam kev lawm. Kuv Txiv tug kws muaj txuj sa nyob ib txhis saum ntuj muab mov rau puab noj. Mas kuv Txiv xa kuv kws yog nwg tug tub lug rau lub nplaj teb lug ua neej mas ua lawv nraim kuv Txiv tug kws eternal muaj txuj sa nyob hov lub sab nyab. Mas kuv txhaj muaj txuj sa li kuv Txiv moog ib sim neej. Mej txhua tug yuav tsum noj kuv, mas mej txhaj muaj txuj sa li kuv. Nws qha cov lus no, cov lus kuv has rau mej mloog tab tom mloog no, tsis yog Vaj Lug Kub has rau kuv na, ok. Yog kuv has tus da es Vaj Ntsuj Plig has rau kuv na, ok. Ces kuv tuaj hnub no kuv tseem tuaj qha mej no ces kuv tseem has rau kuv tus tub a cas Feem, a cas hab Daviv hab ob peb tug tas nqe Vaj Lug Kub hov na, Vajtswv has rau kuv, kuv tsis tau muab lug qheb nyob qhov twg. Vajtswv tsuas has tuaj lus tseeb tseeb xwb puab sib cav. Tswv Yexus hab cov Falixais puab sib cav. Peb nam peb txiv puj koob yawm koob mas tau noj cov mov kws Mauxes muab rau peb mas nas hov lawm. Tswv Yexus teb has tas, yog mej nam mej txiv puj koob yawm txiv noj cov mas nas puab txhaj tuag. This was the word of Jesus Christ speak to me. Because they died, because they ate the manna that Moses gave to them. Because Moses prayed to God, and God gave them the manna. Because they command God to give food. That's why they, after you command me, I will do for you. But after you eat, you will die. Ok. Hnub no kuv muab cov lus qha li no rau mej sawv dlawg kom mej to taub. Peb moog rau huv Vaj Lug Kub yog tawm tsam tau noj thiaj tuag. Ok, kom nej to taub na. Kuv xav qha lub neej no kom mej sawv dlawg to taub li ntawd. Ces kuv coj mej moog, peb moog nyeem Vaj Lug Kub ua ke. Peb saib ntawm no. Our ancestors ate the manna in the wilderness, as it is written, He gave them bread from heaven to eat. Okay. Jesus said to them, Very truly I tell you, it is not Moses who has given you the bread from heaven, but it is my Father who gives you the true bread from heaven. For the bread of God is the bread that comes down from heaven and give life to the world. Ok, kuv lug qha qhov no rau mej paub na. Peb to taub lub no Tswv Yexus lug qha tseeb tseeb. Puab mas has txug qhov tas noj cov ma nas uas Mauxes thov Vajtswv es kom muab mov rau puab noj mas puab tau noj, muaj txhej coj muaj hov mas. Tsis paub hais li, lub ntiaj teb no tsis muaj leej twg tau txais noj ib zag li puab txhaj tau txais xwb. Mas tsis yog noj peb tag kis los noj peb hnub los noj taag ib as thiv los ib lub hli, noj 40 xyoo na. Los cov ma nas hov poob saum ntuj tau loj lug tsis paub taag li na. 40 xyoo no ces koj noj taag lawm ib tam tuab neeg. Mas puab, kuv qha tseb rau mej os. Haleluyas, ua tsaug Tswv Yexus. Lub cuv paj xoom ntawm cov xib fwb a cas cov Falixais no mas puab saib Tswv Yexus mas puab saib mas nws tsis nam ntseeg Vajtswv kawg. Yexus twb tsis ntseeg Vajtswv. Peb yog xib fwb a cas peb xav ntseeg Vajtswv na. Yog koj ntseeg npaum peb, koj sim ua txuj ci peb saib no na. Cov purpose puab hais yog hov na. Ok, mas puab tsis has tas Yexus ntseeg Vajtswv li os. Puab mas tawm tsam Vajtswv xwb no na. Yexus mas tawm tsam Vajtswv xwb no na, tsis yog ntseeg Vajtswv. Peb tua koj no tsis yog tua vim koj ntseeg Vajtswv na, peb tua koj vim koj tawm tsam peb tug Vajtswv na. Hnub dlawb hnub huv los koj ua koj muaj plhus ntxa, khu mob khu nkeeg rau ub rau nuav, koj puas paub koj qhov nuav txhum Vajtswv koj tsim nyog tuag na. Lub ntsab yog li no. Yog koj nyob puab tog ces sim neej mej has tsis tau kuv lug ntseeg Vajtswv Yexus li na. Ho mej tuaj Tswv Yexus tog ces sim neej puab yeej has npaum cas los yeej has tsis tau koj lug ntseeg puab tug qauv nplaj teb hov li na. Mej paub qhov no los? Ces Tswv Yexus teb rau puab, rov qab nyeem zoo os. Ok, kuv twb nyeem lawm, kuv qha qhov no rau mej. Kuv rov qab nyeem zoo kom mej paub. Jesus said to them, Tswv Yexus has rau puab has tas, qhov tseeb tag tag mas kuv qha li no rau mej, tsis yog Mauxes muab mov saum ntuj lug pub rua mej noj, tab sis yog kuv txiv, tsis yog Mauxes txiv lawm, tsis yog mej cov Israel txiv lawm, tsis yog mej cov Falixais koj txiv lawm, tsis yog mej cov tshawj qhab nab ub qhab nab no txiv lawm. Kuv txiv na, kuv yog leej twg? Kuv yog Tswv Yexus Leej Txiv tug tub. Tam sim no hnub nim no, a cas txawj vam has tas kuv txiv muab no hab na. Yog vim le cas? Loos qha has tas peb cov muaj ntsuj plig, ces peb hu nws yog kuv txiv no na. Ces hnub no peb has mej tas kuv txiv muab lug no na. Kom mej to taub ntawd los. Ok, my Father who gave you the true bread from heaven. Ok, thaum muab saum ntuj lug, cov ma nas mas yog kuv txiv muab lug rua mej cov puj koob yawm koob noj nram teb chaws muaj sab qhua. Tab sis tug thov kuv tso lug hov yog Mauxes. Ok, Mauxes tog thov, vim rau qhov mej khaws pob zeb yuav tua yuav ntaus Mauxes tam sim xwb. Mauxes tsis muaj kev no way to choose. Mauxes txhaj le qw rau kuv tas seb yuav cawm puab le cas no na. Ces kuv twb npau taws kuv muab mej tua kom taag nrho, tab sis Mauxes tseem has tas koj muab puab tua taag ces txaj muag rau lub nplaj teb no, puab tas koj coj peb cov tuab neeg no, koj tas koj coj peb lug na, koj coj peb lug tua pov tseg rau Xinais xwb no na, Vajtswv koj xaav koj tug kheej hab. Vajtswv tas yog lawm Mauxes, yog li koj has na. Ces puab ua nyuam dlhau ces cas muab ma nas rau puab noj lauj. Mej to taub qhov no los? Lwm nqe Vajluskub tas puab noj ma nas taag puab txhaj tuag lawm no na. Ok, ntawm no has li no has tas, ok, for the bread of God is the bread that come down from heaven and give life to the world. Qhov paragraph los yog qhov nqe ntxiv qhov no kuv has qhov no mas Tswv Yexus has cov lug has tas yog kuv txiv tug saum ntuj muab mov ma nas lug yug puab xwb no na, tsis yog Mauxes muab. Qhov ib, qhov ob tuaj, tab sis tam sim no Kuv txiv tus nyob saum ntuj muab dua ib co mov kws tseeb tseeb lug lawm no na. Mloog zoo kwv tij os, mej nplam qhov nuav mej nplam ntuj ceeb tsheej na, ok. Mej nplam qhov nuav ces mej nplam mej tsuas tau tshawj xwb, tau qhab nab xwb, mej tsis tau Vaajtswv lub txuj kev ntseeg na, mej to taub los as. Vaajtswv lub cuv paj xoom, Vaajtswv lub goal, yuav coj cov nam tuab neeg ua qhev nyob tim teb chaws Iziv hov kom moog txug lub teb chaws Kana-as. Es puab txhaj compare tau, puab txhaj piam thiab tau has tas lub neej peb nyob independent, peb kheej peb lub teb chaws yog peb lub nuav es peb ua peb neej nuav totally opposite, different from the time peb nyob huv lub teb chaws Iziv. Es puab txhaj zoo sab rau qhov tas puab tej kav txhab tej raug luag nplawm, tej nyuag cov plav yam ub yam nuav los puab tsis tu sab vim tsam nuav peb twb tau zoo pauj qhov ntawd lawm. Ces Vaajtswv yuav pub ib co zaub mov rau puab noj taug kev ho mus rau pem Kana-as. Tab sis cov ho tsis yog manas. Rau qhov nwg tsis coj puab moog txuj kev kws pheej muaj zaub mov noj taug kev. Nwg coj puab moog rau txuj kev kws tsis muaj zaub, tsis muaj mov, tsis muaj dlej dab tsi, tsis muaj nqaij dab tsi kag li. Es nwg txhaj muab nwg yam kws yog eternal rau puab. Mej to taub Vaajtswv lub blueprint, Vaajtswv tug phem kas no, tug qauv los. Ok, ces puab yuav xub noj ua ntej tsis taug Vaajtswv qhov kws Vaajtswv txaus txaus sab yuav muab ho puab tawm tsam kom tau noj xwb ces puab tawm tsam noj tag puab txhaj tuag has li no na. Ces puab txhaj tsis moog complete rau tim Kana-as, puab txhaj tuag rau teb chaws muaj sab qhua ntawd lawm has no na. Tab sis zag nuav, zag nuav, hnub nuav tam sim no mej hab kuv mej nyob nuav na, kuv txiv muab ib co tseem tseeb mov kws nyob noj ces muaj txuj sa ntev mus ib txhis, kuv txiv muab lug lawm na. Tag tag thaum ho yuav muab qhov nuav rau puab tim teb chaws muaj sab qhua, tim desert, tab sis puab tawm tsam yuav noj cov puab xav noj tod, tsis yog noj cov nuav, ces puab txhaj tau noj manas. Manas noj tag tsau plab kaum puab yuav tuag, ho noj kuv ces puab yuav tsis tuag. Tswv Yexus has yog has li nuav na, come down from heaven and give life to the world. Cov mov kws zag nuav leej txiv muab saum ntuj lug mas yuav coj lug ua kom mej suav dlawg caj sa thoob lub qab ntuj nuav. Sir, nqe 34, they said, always give us this bread. Thaum ho puab tas, o, koj tus hlob, thov koj pub cov mov koj has koj rau peb noj lauj. Peb yog tseem tau cov mov thaum Mauxes cov vim puab tawm tsam puab noj puab tag tuag, tab sis tam sim nuav thov koj muab cov mov kws koj tas peb noj ces peb yuav tsis tuag hab tag nrho lub nplaj teb qab ntuj puav leej yuav tsis tuag tuab si. Peb thov koj lauj. Lus Askiv ces lu lug has tas yawg hlob no ces sir no xwb na. Muab cov mov, give us this bread, muab cov mov kws koj has koj kag rau peb noj peb txhob tsis tuag. Tswv Yexus txhaj teb lu lug no tas, then Jesus declared, Tswv Yexus txhaj le tshaaj tawm qha rau puab tseeb tseeb li no tas, I am the bread of life. Cov mov kws mej tab tom thov hab qhov kuv tham txug ntawd, cov mov ntawd yog kuv kag ntag. Ok. Whoever come to me will never go hungry, and whoever believe in me will never be thirsty. Hallelujah. Mej cov lug cuag kuv, mej yuav tsis mus ntsib txuj kev tshaib plab, hab mej yuav tsis muaj txuj kev qhem ib zag li lawm. Yog no Tswv Yexus has ntawm nqe 53 tas, Jesus said to them, Very truly I tell you, unless you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, mej xav muaj txuj sa ntev, cov mov Vajtswv Leej Txiv muab lug yog kuv kag ntag. Yog mej xaav thov noj cov mov ntawd ces noj kuv ntag. Yog mej noj kuv cov nqaj hab mej haus kuv cov ntshav, ok. Peb nyeem zoo zoo na. Very truly I tell you, unless you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you have no life in you. Ok. Yog mej noj cov mov nuav hab haus nws cov ntshav, ces thaum hov mej tsi muaj txuj sa nyob huv mej lawm, kuas txuj sa ntawd yog Vaajtswv le lawm. Whoever eat my flesh and drink of my blood have eternal life. Ces mej qhov life kws mej muaj ko tsi yog mej le lawm. Mej tsi muaj lawm, kuas mej muaj dlua ib txuj sa tshab. Txuj sa tshab ntawd yog txuj sa kws muaj nyob moog ib txhis tsi tuag le lawm. Eternal no mas ntev ib txhis tsi muaj nub kawm le lawm. And I will raise them up at the last day. Hab thaum kawg lub hnub kawg lub nplaj teb, kuv tseem yuav lug tsa puab sawv tuab si hab. For my flesh is the real food, and my blood is the real drink. Whoever eat my flesh and drink my blood remain in me, and I in them. Just as the living Father sent me, and I live because of the Father, so the one who feed on me will live because of me. Tus kws kuv qha rau mej, kuv txiv muaj txuj sa nyob mas kuv txiv khaiv kuv lug, kuv lug ua lawv li kuv txiv lub sab nyam mas kuv muaj txuj sa nyob, mas mej noj kuv nqaj hab mej haus kuv ntshav, mas mej txhad le nyob rau huv kuv, mas mej txuj qub sav tsi yog mej, mej tsi tau lawm, kuv mej tau txuj sav tshab lawm, kws yog txuj hov txuj kuv muaj rau mej. Hab thaum ntuj tag teb kawg kuv tseem yuav lug tsa mej sawv tuab si hab. Rua qhov tas mej noj le hov ces mej muab mej xyaw nrug kuv lawm, ho muab kuv xyaw nrug mej ces peb koom yog tuab cov lawm xwb, ces peb txhad tau txuj sa nyob mus ib txhis tsis kawg. This is the bread that came down from heaven. Qhov nuav ntag los cov zaub mov lug saum ntuj lug tag tag. Your ancestor ate manna and died. Qhov kws Vaajtswv qha rau kuv thaum kuv taab tom pray hov ces nwg qha lug nuav kawg ntag na. Your ancestor ate manna and died. Why they die? Because they ate manna. Yog koj question, yog koj question le no na. Peb yog ancestor, why they get manna? Because they angry at God. Okay? So God give them manna. Okay? Why they die? They die because they ate manna. Vaajtswv has le no na lawm. Mej sim saib seb, kuv twb tsis tau nyeem Vaj Lug Kub, kuv nyeem cov no nyeem moog nyeem lug tab sis mas yog nqe twg Vaajtswv tsis muab tso rau koj lub sab ces koj tsis to taub nqe ntawd coj lug has na. Tab sis Vaajtswv muab qhov ntawd lug tso kag rau koj lub sab no ces koj nyeem Vaj Lug Kub ces koj mam to taub tshab plawg tas, o, qhov no yog le no. Yog le no mas Vaajtswv qha has tas, mej hnov kuv cov lug kuv nyuam qhuav has puas taab los? Yog puab txhob tau noj cov ma nas ntawd, kuv hais qhov no rau mej na, es mej txhob paub ntseeg Vaajtswv os. Yog puab ntseeg Vaajtswv lawm, mas puab lug txug lub teb chaws maj sab qhua, mas puab yuav tsis muaj noj tsis muaj haus. Mas thaum puab tsis muaj noj tsis muaj haus, tsis muaj mov noj, tsis muaj nqaij noj, tsis muaj dlej haus, nam txiv tub nyuam zoo ntawd, tus hlub tus yau thawj coj hab pej xeem txom nyem tub yam nkaus. Mas kuv nyob qhov no kuv twb cev tsis taug tes tuaj plhws koj tas hlub hlub txom txom nyem hlub hlub koj. Tus tod plhws tsis tau rau kuv tas txom txom nyem hlub hlub koj hab. Ces peb yuav lug tuag ua ke qhov nuav mas peb txawm txom nyem txug qeb nuav los peb txuj sa tsis tau tu kom peb hlub each other. Tab sis huv peb lub sab peb ntseeg has tas qhov peb lug nuav tsis yog peb xav xav lug, Vaajtswv kom peb lug. Vaajtswv kom peb lug, peb lug lug peb tuag tag los xav thuj ua Vaajtswv tsaug. Ho peb lug peb ho tsis tuag, thaum yuav tuag nuav Vaajtswv mam ho cawm dlua ib co zaub mov tshab lug los xav thuj ua Vaajtswv tsaug. Rua qhov nwg pam xeeb coj nwg tus phem, nws yeej muaj tseg lawm. Tsis tas peb yuav tawm tsam tawm tsam tsis txawj pum mov ces ntaus mus xes ntag, tsis tas ua li. Cov mas nas hov ntawd, mej ua dab tsi li ko? Ces mej ua nyaum ua luaj dab tsi? No mas nas yog dab tsi no na, lug lug mas nas txhais li lawm na. Mej ua dab tsi tsis muaj qab hau na? Mej tawm tsam yuav noj noj los noj hwj noj, yuav tawg tawg yuav laig laig. Vajtswv tsis hais li no, tab sis thaum hov mas puab nyaum ces puab ua li no lawm na. Koj yuav tawg tawg kaj soj, koj yuav laig laig kaj soj, noj noj kaj soj ntsub soj. Kuv yeej muaj pheem kuv twb yuav muab rau mej noj, tseem yuav muab tsis tau txug lub caij ces mej ua heev kawg, yuav tua mus xes yuav tua kuv li no yog cas? Kuv nyob ze mas mej xub tua kuv ua ntej tua mus xes na. Yog li no mej noj ces txawm noj cov nuav ntag, tab sis mej tsuas nyob li nplaj teb nyob xwb na, 120 xyoo xwb os. Ces mej twb nyob 40 tid ces mej lug nyob nuav tau 40 hab ces yog 80 tawm xyoo ces tus txij mej yuav moog ua rog ua tsis tau ces mej tuag tag no na. Kuv sis Vajtswv tug pheem kas yuav ca kom puab nyob khov kho li Kalej hab Yausuas ob tug. Es tau lub teb chaws los ob tug tseem khov ob tug quas kho tas. Nim nuav Kalej tuaj has rau Yausuas tas, koj puas paub thaum peb lug ntawd suav dlawg ib phaum ntawd puab twb tuag tag lawm tseem tshuav kuv, tab sis nim nuav koj puas paub kuv tseem ua rog tau lauj. Kuv muaj 100 tawm xyoo kuv tseem ua rog tau lauj, kuv tseem khov kho lauj, kuv lub qhov muag no pum kev tseb tseb li lauj, chob qhov koob kuv tseem chob tau lauj. Npaum li no lauj, Vajtswv pub kuv npaum no lauj. Qhov nuav yog qhov the same thing Vajtswv yuav pub rau tag nrho laj tug tuab neeg Israel qhov ntawd tuaj yam nkaus. Tiam sis puab tsis nyam yuav qhov peace. Hnub no mej lug ntseeg Vajtswv, mej muaj muaj kev txawj kev ntse mej tawm tawm tsam Vajtswv, Vajtswv yuav tas koj xav tau ces muab kawg koj, tab sis nco ntsoov na, koj ua nruj ua tsiv Vajtswv hlub muab rau koj na. Tiam sis koj yuav noj tej kws Vajtswv teb hab pub rau koj tag koj yuav tuag na. Koj yuav tsis pum qhov blessing Vajtswv pub rau yav tom ntej. Rau qhov Vaj Lug Kub hais li no na. Nyob qhov twg lawm sob? Puab noj cov manna ntawd, your ancestor ate manna and die. Ok, ok, mej ces mej to taub lawm. Yog puab txhob noj, if they don't eat, then what? They will live. Ok, if they eat, then what? They die. Why they die? Because they use force to condemn God to give something to them to eat. Okay? God is not condemn you, but you condemn God first. Ces tus condemn ntawd yog dlab xwb, koj ua li koj txiv, koj li dlab ces koj tuag xwb. But whoever feed on this bread will live forever. He said this teaching in the synagogue in Capernaum. Thaum Vajtswv qha rau kuv hov mas Vajtswv tas, Vajtswv tus ntsuj plig qha rau kuv mas nws tas thaum Tswv Yexus nyob pem lub nroog Capernaum ntag no na. Ces tuaj txug li mas tshawb Vaj Lug Kub ces tas qhov kws ntawd yog nws qha thaum lub caij nws qha huv lub synagogue kws nyob huv Capernaum no na, lub Capernaum Hmoob hu na. Ces kuv mus mam li mus saib lub Capernaum hov na. Lub Capernaum hov yog ib lub nyuag nroog npab npab no. Tab sis vim Tswv Yexus lug nyob rau huv ces tag teb tag chaw nyob qhov txhua qhov chaw tuaj tag ces lub nroog hov tsis muaj chaw rau puab nyob, tsis muaj tab laj rau puab yuav noj yuav haus, tsis muaj dab tsi, puab tuaj nyob puv tag hov ces Vajtswv muab puab faib ib pawg ib phav, ib pawg ib phav, tsib pawg ces 5000 leej. Kuv mus saib tej hov huv tub si. Ces puab cov qub vaj qub tsev, puab cov tsev mas tsis zoo li peb cov xuas ntoo hab xuas xi mas los yog khawb qua tsev, tsis yog li hov. Puab cov vaj tsev mas xuas cov pob zeb kws tseem tuab tshaj no, yog lus Amelikas mas lus Askiv mas hu ua granite no. Cov txha pob zeb coj lug ua tsev xwb na. Ces pum Petus lub tsev kws siv cov ncej granite ua tseem nyob, rau qhov nws mus tod mus nyob nrug Petus ne, Tswv Yexus na, ces nyob huv lub tsev huv ntag ne. Mas yog mas mus saib qhov chaw kws Tswv Yexus faib zaub mov rau puab noj. Hnub no kuv hais no rau mej ib tsoom kwv tij, mej txom nyem hab tau zoo mej nrug Vajtswv mas mej txhob ywg na. Vajtswv tau pam xeeb hu koj, Vajtswv muaj phem has tas yuav coj koj mus ib qeb xav ib qeb. mas nws yuav muab txhua yam pub rau koj in order, ib level taag ib level tuaj, ib qeb taag ib qeb tuaj rau koj. Mas yam kws nws muab rau koj yog yam zoo dlhau koj txuj kev to taub, koj txuj kev xav yuav muab rau koj na. Koj to taub os, yog by God's lub purpose xwb na. Ho koj qhov kws koj tshaib koj nqhes hab koj xaav tau, tau ces txawm tau, tsis tau ces ua nruj ua tsiv ntag no ces ua le caag los koj yog Vaajtswv tug me nyuam, Vaajtswv yuav muab rau koj noj tuab yam nkaus vim koj ua nyaum nyaum. Tab sis koj noj taag kaav koj lub caij nyaum dlhau ces koj tuag. Koj yuav tsis tau kaav Vaajtswv lub teb chaws kws yuav coj moog nyob pauj qhov kws puab tsim txom koj nyob tim Iziv. Es koj txhaj paub tas tog Vaajtswv pam xeeb yuav coj peb lug los tau zoo npaum le nuav ntag. Qhov tau zoo npaum le nuav yog dab tsi? Has tas thaj aav lub teb chaws ntawd mis nyuj mas txhawv le tej dlej Sacramento, txhawv le tej dlej nab khoom, ok, dlej nab khoom, dlej Tigris, tus dlej Nile, cov kua mis yuav txhawv le qhov ntawd lug, hab zib ntab los yuav txhawv le ntawd lug, es kom puab lug puab xaav tsis thoob puab tau noj tau. Hnub no kuv muab qhov no qha no rau mej, yog mej tsis ua sab ntev mej tas ntseeg Vaajtswv mas txom nyem dlhau heev, ntseeg Vaajtswv mas pheej tsis zoo le luag, ntseeg Vaajtswv ces yug yeej ua neej zoo le teb chaws cav caav yug hab kuas yug no poob poob ntsej muag vim yug tsis muaj nyab tsis muaj txaj los yug tsis muaj koob tsis muaj npe los ua tsis tau ib yam dab tsi. Yog koj nyob hu Vaajtswv tag tag, Vaajtswv yeej paub tas tag nrho tej fwj chim am naj tsho leej tawm tsam nrug koj sib tuag xub. Tab sis Vaajtswv yeej ua ib qho tuag xub kom yeej tej ntawd kuas yuav tsis haum kev tuag xub kws koj xav no na. Cas txawj vaj mas kuv nam sab phem phem le hab tab sis kuv kuj thov Vaajtswv pab es ua tag ua tag ua tag nyob. Ces tam sim no pum cov kws ua nyaum ua nruj ua tsiv ntawd pawv tag. Tab sis yug tseem nyob yug khov kho le no. Naj nub nim nuav kuv tua hneev rau 70 yoj hneev nti na, teb plawv xwb na, paub los tua phom, nce roob nce hav, nce ntoo 30 40 yoj, fij, 50 60 fij, ua dab tsi los ua tau tag nrho le, khov kho. Ces yog le ntawd, huab tais Thaib has ib lu luag tas, yog leej twg ua neej nyob, nws txawm tsis ua dab tsi los nws txuj sa ntev mas zoo dlua, nws muaj xais xab nab, muaj championship. Ho cov kws vam vam meej tab sis tuag sai sai taag lawm, cov ntawd cov lose, cov xiam. Huab tais Thaib ntseeg li ntawd. Huab tais Thaib nyob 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 ces tej nom tej tswv hab tej huab tais kws ua ib yam li puab es muaj muaj koob muaj meej ho tuag tag, huab tais Thaib tseem nyob. Thaum nws tuag yog twb tsis muaj leej twg tuaj saib nws rau qhov qeb tuab neeg kws xab maim thaum ub paub nws lub hov ntawd twb tsis muaj lawm na. Ces tam tuab neeg tshab tub ntxhais hluas tuaj saib xwb. How blessed it is. Hnub no kuv hais no rau mej tas, tawm tsam tau noj tab sis yuav tuag, ok. Cov mas nas no puab tawm tsam puab tas tau noj na, es thov Vajtswv foom koob hmoov rau mej txhua tus kom to taub kuv cov lus. Vajtswv lub ntsab yuav coj puab mus kom txug puab taag kev ca sab, Vajtswv mam foom koob hmoov rau puab noj yam kws nyob eternal life, es puab txhaj mus nyob rau teb chaws Kana-as. Es nyob txug tid los yuav yog puab thov Vajtswv tas, thov koj es ca peb tuag moog lauj, ntev dlhau lawm, ces puab mam tuag xwb. Ho yog kom nyob nyob puab ca tuag puab, Vajtswv tsis pub puab tuag. Mej paub Xime-oos no, kuv yuav tuag ntau zag los koj tsis pub kuv tuag, koj pheej tas yuav tog kom pum koj txuj kev cawm seej tsuav no, kuv pheej tsis tuag le. Hnub no kuv pum lawm ces thov koj es ca kuv tuag lauj. Rau qhov nws ua tau hum Vajtswv sab ces yuav tsum pum leej txiv tug tub cawm seej Yexus lug yuam tuab neeg tsuas mam tuag. Hnub no kuv muab cov lus no lug qha rau mej na, mloog hab xaav hab kawm na, es txhaj le to taub qhov Vajtswv muaj rau peb txhua leej txhua tug. Txhob taij hab ua nruj ua tsiv rau Vajtswv, tsam tau zoo hab vam meej kawg kuas tuag. Ces sib ntsib dlua ntawm Tswv Yexus lub npe.